Quando volete Io ho perso il mio giacchetto qui E ci devo mettere dentro sto volo Eccolo No Bisogna andare al tabacchino Andiamo qua a passaggiare Ma noi che dobbiamo fare? Chi era tra noi? Sì Ma secondo te me sta faiando sto porpetto? Secondo me è sicuro Pensa in un modo mio figlio No ma perché io pensavo che Te lo sei fregato Te lo sei fregato ma tu non c'hai tette Hai capito? Non c'è niente qua È bella ma sta bella pure con questi capelli Belli? Io invece a me non mi piacciono No eh! Chissà chi te l'ha fatta Eh guarda un cane proprio Vengo con te scusa ma mi devo appoggiare perché Mi fanno male i piedi E quindi Mi auguro queste scarpe C'hai ragione sono piedi Aspetta che mi metto Ma faccio il te perché c'è la macchina Adesso c'è c'è fracchia Ci sono tutti Oltre il teatro e le basta Io devo dare un po' le figlie Ma insomma Guardate un po' quella C'ho un figlio Guardate un po' quella È bella Sì Ci stanno guardamale Ma noi stiamo a fan corto Allora mi te lo sanno Allora mi te lo sanno